alangli aphan dak aphrangsi kardom nangpilo. Lasi Dolamara town aputhak abangke neli keningje dunji ke lalo. Aphrangsi town nangji nangne pusitame alam et abangke aphrangsi ke town keman nangji aron abang chinidun nang la. Do, ilitum Dolamara Malasi arat atum. Lasi chinidet atum abangke nangne pusi pupo, chininedet atum abangke nangji pusi pupo. Lasi ahok rat atum kachesong along ke badu noi sitame akehingno aphan le kachesong kali, arnisi neli kachesong ke neli kejong nangji abangke. Athema Dolamara town abangke nangkebicheng ahut pen sitame kachingvai kachingsai avedetlo, kethe keding atum, rong asar, rup asar atum penta, sorkari kaman atum penta, moyedar atum penta kachingki avedetlo. Ba party ahin pen le chelang nam sitame, pi sorkar ke pini laso sorkar do, pini laso sorkar ave. Sitame hala opposition atum aphan sitame, a-leader atum sitame chingki chingvai pon rap pon te mesenji pusi neli long jongdunlo. Lasi alam et abangke non abangke neli ipudunji abangke hem ke asarnung le kede paprang kali. Nujok si i paprang. Lasi non town committee atum pen kipu abangke lalo, kedamtang ta lasonsi puponlo je town committee keparlo jo an ke town committee pen hem piponji pu ta la piponpedetlo. Lapen ke, town pu ke, badu ta ar-i. Sitame non apor kali la. Inut oso anang jonmolo pute nangthepo nangdingpo, la abangke piso sumi ke-en nangji, pinan sopo kedo nangji ta aron aot dur ta dolo, aron ta atang ta dolo. Tebon sitame ladak kechelang nam nangji abangke kopilo pute a-oso arta ta do nanglang, lapen ke chori cholan sitame abidi sori do nanglang, lapen ke ketok lang sitame charli nanglang. Lasi monit atum ke nangjonmo pen nangthelo, asap nangthe lenglenglo pute pinan dun nangpo, piso nangpo pu kali. Thik son thakthak si ilitum Duarbagori along town sitame ilitum chelang-et pensi town pu pu ke ilitum hang bor-i ra nangji pu kali, pen ako nangpi atum ta nangpi bor-i ra nangji pu ke kali. Lasi dak rat kachesong abangke hingnone, pini rat atum ta amethang methang avarsai chelang-et pensi town nangne pu kejongdunlo. Lapen ke town abangke mo amethang si ilitum kehang ason, ilitum kehang nangvekji pu ke kali lake. Bang nangpi automatic si town emandetpo. Pini thengpi thengphang ason, phenu arong ason si bang apor lote bang atheng nangvangdetpo, apor lote bang athe nangpathedetpo. Thik son thakthak si ilitum arlok jongsi chingthurpiklo pute lake automatic si labangke, town ke nangmandetji. Lasi netum APHLC pen abangke kejongdunlo, netum APHLC pen ke aphrang pen ta akehingno along an ke netum abangke hingno pusi pudunlo, akeme along an ke akeme pusi pudunlo. Pen pini dak Duarbagori arat atum, netum APHLC atum aphan nangmatha tahai, je APHLC atum si chesong, kachesong pu. Ta APHLC atum ke kali lake, APHLC atum ahok, netum, APHLC aphan kekroi arat atum chesongdunlo, ba neli mata chedondunlo. Pini town nangne pu ke. Sitame labangke rat atum, pini kachesong along ke dak ASDC ta dolo, Congress ta dolo, BJP ta dolo, APHLC ta dolo. Lake party alam abang avelo, dhorom alam ta avelo, lapen ke khei alam ta avelo. Lasi pini kachesong abang chingrumpet si chesong, laso kachesong along ke netum ta, chedondunlo. Lasi ahokpet abangke batai hini kachesong angdeng deng-etlo, dak Dolamara along. Sitame hala kachesong along sitame kopi pusi hala a-chairman tangho, a-ward commissioner tangho pu chikrong atum kopi pusi rat angno cheklangdun hai vang veden ma, ata isi manghu memelo. Lapen ke laso kachesong chunche pu kipu abangke badu sitame lake chokche, ba kemanghulo. Kachesong lote unlo. Athema ilitum theklong India along, je farmer kisan bill along sitame, farmer bill along kachesong sitame, hadak Rakesh Kaita pu laso, kachesong along sitame, halasi alanglisi lead enponlo, lasi bang 750 thilotlo. Halaso farmer bill ke India a-president amatsi kepapass detlo, farmer kisan bill kepapass detlo. Tebon sitame rat hurpak kachesong pen amat, dode sangse chesong thip amat, aphi abangke president amethang amatsi che-withdraw nangkoklo. Thik son thakthak si Sri Lanka along sitame ilitum langdam tena. Sri Lanka along ke a-president amatsi a-country kekat na. Halaso ilitum thekdun longlo. Lasi rat si kethe apotsi rat akemang ke chunveji pen rat atum henlo ilitum pini CM, EM, MP, MLA keman sitame komat ajakong pen lote rat ajakong. Lasi rat atum angri angdon along ke kethe ding sitame alam akikroi dun nangji pusi neli choningri dolo, ba pachini dolo. Lapen ke town alam abang ke lalo, pini town nangji pu kepu atum, town mesen pu kepu atum, neli isi ayong damlo. Town area along abang ke 75% abang ke lake agriculture kali den nangji, non agriculture atum kali angsai den nangji. Lasi pini town along ke 75% pute kedo nangji ke pulo. Ladak ke business atum saide nangpo, contractor atum saide nangpo, lapen ke business keklem, lapen ke sakuri keklem atum saide nangpo. Sitame pini ilitum Dolamara Malasi along kelang damlote 75% kali, 10% bak ta ave ilitum lakha damlote. Lasi dak ke khitiyok atum saide, laso apotsi dak ke town man un-e la. Lapen ke ako town along ke dak commercial angdeng le itum chelang dam ta ave, institutional along le lang dam ta ave, lapen ke industrial along le lang dam sitame chingbar be, lapen ke ako town keparlo along ke ilitum kelang nangji abang ke town area jongsi keparlo lo pute ilitum kechini dam nangji abang ke lalo, arni sitame pini town nangji pu kepu atum sitame, alanglitum sitame pini 500, 600 hajira kepi un ajakong do ma ave ma, lata chelang nanglang. Sitame neli chini dam ateng pute badu sitame pini 500, 600 la town keparlo area along ba town nangji pu kehang dun kongkang atum ba pini social media along, Facebook, WhatsApp along papleng nuntup, atau papleng thok, SMS ketok atum sitame, neli choningri abang ke lahai atum sitame 500, 600 ahem kam kangdat hajira atum aphan kechipiji ke ajakong avelang ma pusi neli chini dam. Lapen ke pini ladak Karbi Anglong Autonomous Council along pensi Dolamara, Deithor, Chokihola aphan ke town pu nangpamanlo. Te town pu nangpamanlo pute isi abang ke facility ke dopik nangji. Pini laso town abang ke Assam State pen ke chojeng bat jir pen ta akerap nangpidunde la. Pen hadak ke a-recognize ne la. Grant ta grant re la. Lasi lahai jongsi sanction lo pute tender mari lo. Lata tender pamariji aphan cholo order avedet. Pini ilitum akagos potro Dolamara Malasi a-town pu na nangkehok pen. Kopi pusi officer kagos amokha, kopi pusi rat pen paklang thekthedetlo. Alangtum jongsi ahok tang-on lake Assam government pen ta paklang dengpon-etlo pute, alangtum laso kagos rat chatai along vannon, pi apot paklang thekthedetlo. Lasi nate ke Assam government pen ke town pu ta nanghok hela, Karbi Anglong government atumsi, non Team Karbi Anglong atum chingvai soi soi si laso town ke bikok chot apotsi laso town ke pado nangne, kerung kerek chotji aphan pute. Lasi laso ilitum akagos potro kave pen ajoine ilitum abang ke rat atum ke town lo bon pusi mirak rak abang ke chihokdunlo, je facility longpo bon pu sitame ahokpet abang ke town kalidet. Lake gadho le teke areng kelut puson ta thaklo. Ahokpet abang ke teke kalidet ke, gadho pina ke. Laso apotsi la non ta town ta ahokpet ke town kalidet apotsi pini dak facility ta nanglelo, jonghe le chonghong ta nanglelelo lake. Lake kethitang amonit aphan ke jonghe le ingthur sita butbelo. Thik ason ta thaksi Dolamara town ke jonghe le ilitum chonghong chepaningdingji pusitame laso town ke man un-elo. Lapen ke rat atumsi ladak aduk chinghoidun chot anvetpo, chepaningding nangnelo. Lapen dak town along kepaklang ke lalo, Dolamara town along ke non hem sitame, PMAY hem sitame dak ke 2.5 lakh dopo lapen hala rong ajo abang ke 130 pulo. Sitame pini nanglitum laso ahem sanction a-list nangtum langdun tha. Dolamara town keparlo ajo ahem ador ta, pen ha Borpung Terapung along kekim ahem ta ador isivet. Ante konatsi town pu dak keman kehokdun mudo la. Lasi rat aphan pamanghu nangne lahai abang ke. Lasi nelitum APHLC pen puchot kali lake Karbi Anglong arat atum anta ladak ke chini. Pini Dolamara sonson town nangkehok pu abang ke lake. Meng aphan ke jonghe le ok pacho sitame teke cheplang un-elo. Thik ason thaksi Dolamara town ke chingthur. Amatsi chingthur un-elo, pen ke town amat ta man un-elo. Mo kevangjilang ove abang ke. To, man unji. Athema ladak kethek kere non nangdobomlo, sakuri nanglongbomlo, lake mo automatic nangchingthur, lake ilitum hang nangne town pu bostu abang ke. Lasi rat atum kemanghu nangji amatsi avelo lake, komane political party atum ladak nangbei tahai. Mo aphi longledetpo, blacklist dokokpo, blacklist ave ladak ke. Blacklist kedoji mata akam ave. Dolamara thana ke aphrang ke kechok ketheng kephlunglo. Ne Dolamara town nangne pu sitame, town thana nangne pu. Sitame non thana nangdokok ke. Lasi chinthurlo pute town ke automatic masi nangmandetji, lasi Dolamara, ma lasi arat chot kali, Karbi Anglong arat atum tame manghu nangne, koson angdeng pensi town kemanji ma pu ke. Lasi neli pachini abang ke lalo, nelitum Karbi arat atum aphan abang ke kechungkreng aphak athu kelir pu ajat kepachaver nangnelo. Ilitum keduk atum si ako khayuna chitu nangle. Keduk hiyan, kave hiyan si, lake kengkok hiyan si kechibu pu hisap si damji. Hala inut akeng tekok, akeng tekok abang si ako akeng tekok abang kebu pute koson angdeng lo ma. La abang ke manghu dam memelo. Lasi nelitum APHLC pen ta la non rat kachesong along ke nelitum ta arjapdunlo, pen nelitum ta chidondunlo. Laso kachesong abang ke mesen angthek pusi nelitum chinidunlo. Pen Dolamara arat atum pini rong atok ano kedo atum ta tame pini buji theklo. Amethang methang kematha ajakong dolo pusi choro neli pini Dolamara arat atum lason thurpak pen kachesong pon thek apot pen Dolamara inut banghini a-leader atum sitame laso angdeng along kechedondun apot ke neli ahin pen ta kurvangthu pajirlo. Lasi kevangjilang an sitame laso tangon abang ke kebi bedetji aphansi neli ta choningridunsi neli lam ingtonkoklo, kardom.